Шупашкартан Вӑрнара ҫӳрекен маршруткӑпа час-часах ҫула тухакансем Надежда Тихонова водителе лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӑл пассажирсене хӑйӗн пултарулӑхӗпе салонрах паллаштарать. 30 ҫулти хӗрарӑмӑн хайлавӗсем интернетра та анлӑ сарӑлнӑ. Ютубра, тӗслӗхрен, «Шел по улицам Бог» сӑвва 2 миллион ытла хут итленӗ. Надежда Тихоновапа сюжетра ҫывӑхрах паллаштаратпӑр. Здрасте, паян ан вӑтанӑр, пирӗн съемка пырать. Ага. Эсир вӑтанмастӑр пуль, ним те мар пуль? Ага. Пассажирсенчен ытларахӑшӗ Надежда Тихонова водителе лайӑх пӗлет. Хӑшӗ-пӗри ятарласа унӑн рейсӗ ҫине тухать. Руль умӗнче хӗрарӑма курсан шикленекенсем те пур. Кам кӗлӗ вулать, кам сӑх сӑхать, каласа кӑтартать Надежда. Пӗрре мар унӑн ӑсталӑхне ӗҫтешӗсем ҫумӑн ларса тӗрӗсленӗ. Машинӑна лӑпкӑ ҫемҫен тытса пыни тӗлӗнтернӗ вӗсене. КАМАЗ водителӗ пулма та чӗннӗ хӗрарӑма. Ҫапах ӗҫ вырӑнне Надежда улӑштарман. Тепӗр тесен маршруткӑпа ҫӳреме ӗмӗтленмен те вӑл. Шухӑшне автобусӑн кабининче хӗр водителе курсан улӑштарнӑ. Эпӗ те пултараятӑп тесе автошкула кайнӑ. Ятарлӑ курс пӗтерсен Шупашкарти 41-мӗш номерлӗ автобуспа ҫӳреме тытӑннӑ. Сӑмах май вӑл чи кӑткӑс маршрутсенчен пӗри. Ун хыҫҫӑн 43-мӗш ҫине куҫнӑ. Кӳкеҫе те турттарнӑ ҫынсене. Халӗ Вӑрнара ҫӳрет. Виҫтенкине каялла илӗр те нумай паратӑр. Авушки. Тихонов, Тихоновсен, Тихоновсене качча тухса. Ҫынсемпе калаҫма Надежда нихҫан та ӳркенмест, пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пултараять. ВКонтакте социаллӑ тытӑмра вӑл ятарлӑ рубрика та йӗркеленӗ. Унта ӗҫре пулса иртнӗ кӑсӑклӑ самантсем пирки каласа парать. Пӗррехинче, тӗслӗхрен, пӗр ватӑ больницӑран пуш енчӗкпе тухрӑм тесе хӑйне укҫасӑрах илсе кайма ыйтнӑ. Надежда Тихонова ҫакӑн пек мулкачсене пӗрре мар курнӑ, ҫапах ҫынна шелленӗ. Темиҫе уйӑхран вара ҫак пассажир хӑйне ӗненнӗшӗн тав тунӑ, пылак кучченеҫпе сӑйланӑ. Надежда сӑвӑсем те шӑрҫалать. Пултарулӑхӗпе вӑл хӑйӗнпе пӗрле ҫула тухакансене хаваспах паллаштарать. Пурнӑҫра мӗнле йывӑр пулсан та унӑн хайлавӗсем шанӑҫа ҫухатма памаҫҫӗ. Интернетра тӗслӗхрен «Шел по улицам Бог» сӑвва вуланине 2 миллион ҫын итленӗ. Шел по улицам Бог, слушал мысли прохожих и в невидимом сердце кольнуло иглой. Каждый третий твердил, ну за что мне все, Боже? Не хочу я так жить, думал каждый второй. Кӑҫал Надежда Тихонова сӑвӑсемпе калавсен пуххине хатӗрленӗ. Малтанах вунӑ кӗнекепе ҫеҫ ҫырлахасшӑн пулнӑ. Анчах та сахал экземпляр кӑларма тӑкаклӑ. Ҫавӑнпа та 80 кӗнеке пичете панӑ. Чылайӑшне кӗске вӑхӑтра валеҫсе тухнӑ. Надеждӑшӑн ҫакӑ кӗтменлӗх пулнӑ. Эпӗ ҫав кӗнекене кӑларас тесе тахҫанах ӗмӗтленнӗ, чӑнах та эсир калашле. Каран манӑн пушӑ вӑхӑт тупӑнчӗ, укҫасам пурччӗ ӗнтӗ, ӗҫлесе пухнисем кӑштах. Ҫав укҫана эпӗ шутларӑм, ҫавах ӗҫсе ҫисе яра-пӗри, ремонт ҫине яра-пӗри укҫине. Ма ман кӗнеке кӑларас мар-ши? Ҫав укҫи куҫа курӑнтӑр. Мӗншӗн тесессӗн тата кӗнекесене сутма пулать. Вӑл хӑш-пӗр ҫынта тӑкнӑ укҫи вӑл каялла килет. Ҫавӑнпа тытрӑм та турӑм. Тӗрӗссипе каласассӑн ҫак 80 кӗнеке кӑлармашкӑн кайса ларчӗ 28 пин ытла. Вӑл хӑйӗн хакне кӑлармасть ӗнтӗ, ҫавах та ҫурри ытла хӑйӗн хакне кӑларчӗ ҫавах. Мӗншӗн тесессӗн илекенӗсем питӗ нумайччӗ. Хам та тӗлӗнтӗм ҫавӑнтан. Надежда началӑхӗ Чулхула облаҫӗнче иртнӗ. Кайран ҫемйипе Чӑваш Ене, амӑшӗн тӑван ялне Шупашкар районӗнчи Турикаса куҫса килнӗ. Шкулта вӗреннӗ чухнех вӑл сӑвӑ йӗркисем хушшинчи килӗшӳлӗхе тупма пӗлнӗ. Конкурссенче те пӗрре мар малти вырӑнсем йышӑннӑ. Надеждӑна мӑшӑрӗпе ачисем хавхалантарсах тӑраҫҫӗ. Мӗнле вӑл ВКонтакте кӑларма пуҫларӗ-ха ӗнтӗ ҫав сӑвӑ, рассказ. Кашни мӗнех вуласа тӑратӑп. Сӑввисем мӗнле калас ӗнтӗ. Да. А мама кто? Чӑнах та пурнӑҫран илнӗ япала темелле ӑна. Ҫамрӑк ҫемье ялтах тӗпленме шутланӑ. Йывӑҫ ҫурт туяннӑ, халӗ унта тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Надежда Тихонован тата тепӗр ӗмӗт пур. Питӗр хулине ҫитсе курасшӑн вӑл. Хальлӗхе унӑн илемлӗхӗпе интернатра ҫеҫ килленет. Тӗплӗнрех Надежда Тихонова пирки паттӑрсем пирӗн хушӑра ҫӗнӗ кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Ӑна пирӗн телерадиокомпани сайтӗнче тупма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.